Hola, mi nombre es Elizabeth del programa Trabajo Social. Hoy junto a mis compañeras nos encontramos en el Centro Cultural La Huerta, un espacio dedicado al arte y la cultura en el centro de Medellín. Hoy con el colectivo artístico y cultural Sol Resonante estaremos conversando, empezando con el Leider, uno de sus docentes y líderes artísticos. Hola, mi nombre es Juliana, estudiante de Trabajo Social. A continuación, estaremos realizando unas preguntas con el Leider. ¿Cómo se organizan ustedes como grupo colectivo y qué actividades desarrollan? Buenas tardes o buenas noches, desde donde nos estén escuchando o viendo. Mi nombre es Eliger Morales, líder de la agrupación Sol Resonante, una agrupación de bullería y bailes cantados de Colombia, al cual estamos radicados acá en la ciudad de Medellín. Y tenemos un espacio muy bonito como escuela, donde en la Casa Cultural La Huerta tratamos de hacer eventos, ¿cómo decirlo? Constituidos en el momento del aporte voluntario. Como es un colectivo donde hay mucho joven, mucha universitario, mucha persona que apenas está iniciando con sus ingresos, tratamos de hacer que los eventos al momento de tocar o mostrar sean un evento donde haya un aporte voluntario. Ese es uno cuando hacemos los conciertos. Hay otro que la escuela, la agrupación como tal, tiene un semillero de bullerengue donde damos clases de tambor, damos clases de baile, damos clases de canto, en cuanto a todo lo que tiene que ver con el gremio y con el género del bullerengue y los bailes cantados, donde los chicos dan un aporte mensual para pagarle la estadía de la casa, la luz, todo lo que conlleva pues en el espacio. No, también los mismos chicos del semillero consiguen presentaciones en otros lugares, también en casas culturales, realmente en colectivos de casas culturales donde nos apoyan y vamos allá y os damos un concierto tanto educativo o ya sea un concierto grande de profesional donde la gente también da soporte voluntario. A raíz de que acá en la ciudad de Medellín, a pesar de que ha tenido un apogeo muy grande el bullerengue, ¿qué ocurre? Que hay mucho joven, entonces uno entiende también el bolsillo de los jóvenes para poder que nosotros nos vayamos solventando en poder comprar instrumentos, en arreglar lo que se dañe, vestuarios, faldas, todo eso. Todo ha sido un colectivo entre todos, tanto como institución como los mismos estudiantes, buscando otros lugares donde tocar, donde mostrar el proceso para generar una estabilidad. Esa es una de las. Dentro de todo este programa y todo esto tan chévere que vemos en la Huerta, cuéntame qué es lo que lo motiva a usted como docente, como líder, a seguir promoviendo estos espacios y también a seguir cultivando la expresión cultural del bullerengue. Yo creo que algo que nos motiva mucho como agrupación y como escuela son los niños. Y tenemos unos niños en otro territorio de acá, en París, en la Maruchenga, donde ellos son como que los atrapan a uno a que sigamos como trabajando con esto. Porque es un territorio así, la música pues mueve, pero hay que mueve, hace olvidar, nos pone a llorar, nos pone a crear, ¿cierto? Entonces, una de las, pues para mí, para ella, una de las motivaciones son los niños que tenemos del semillero de niños por allá. Aparte que los chicos son muy disciplinados, son muy comprometidos. Y eso es un rezago que se ha ido transformando en las escuelas y en las instituciones donde enseñamos bailes cantados, porque antes eran muy ocultos con la información. Pero a raíz de uno. Teniendo en cuenta pues que es un territorio totalmente Aparte, diferente a lo que el bullerengue conlleva, entonces venir y traer esa raíz acá. es un territorio ajeno y al ser ajeno hay cositas que. Aparte. Diferente a lo que el bullerengue conlleva, entonces venir y traer esa raíz acá. Es un territorio ajeno y al ser ajeno hay cositas que los maestros y nuestros ancestros lo toman, son muy cuidadosos. Entonces, Con esa información. entonces, al ser cuidadosos, ¿qué es lo que pasa?
cuando uno ve la constancia de la persona que viene a la escuela, que viene acá a la huerta, que viene acá a estudiar y a apreciar todo desde el punto de vista del crecimiento de él y el valor también, el valor y el peso que le dan a la música y al bullerengue y en sí al baile tradicional de los bailes cantados, hace que uno sí siga. Vale la pena darles más información, vale la pena seguir trabajando. Hace poco el semillero tuvo una presentación que yo me quedé sorprendido porque las muchachas han avanzado mucho. Quizás todavía hay mucha timidez y todo eso, pero se ha ido rompiendo a raíz de la constancia y la disciplina que tienen los chicos, ese crecimiento personal. Eso es algo que es la motivación. Entender la cultura como un Sí. lenguaje. Sí, porque esa es una de las motivaciones más bonitas, que los chicos vienen y a 18 días vienen y preguntan, indagan, investigan, y llegan con preguntas. Entonces eso hace que uno al otro 8 días venga, démosles esto, porque es que los chicos están preguntando por eso. Entonces, el interés y el respeto que ellos han tenido hacia el bullerengue y hacia los bailes cantados, eso es una motivación muy grande que hace que uno les dé más información. Bueno, nos encontramos también con Mauricio Tangarife, director del Centro Cultural La Huerta, el espacio que ha venido apoyando los procesos culturales en el centro de Medellín. Es la persona que en ese momento le ha dado fuerza a uno de los colectivos artísticos más nombrados del bullerengue en la ciudad, que es Sol Resonante. Bueno, Mauricio, había una pregunta muy buena para Sol Resonante, que es ¿qué ente gubernamental ha apoyado estos procesos en la ciudad y sobre todo acá donde ellos están? Y ellos nos dicen que más que un ente gubernamental es una corporación y eso es La Huerta. Cuéntanos tú, como director, ¿qué nos puedes decir de lo que ellos dicen, del apoyo que han tenido de tu parte? Pues hola, buenas noches. Mira, Sol Resonante lleva 2 años con nosotros en el proceso de La Huerta. Esto también es un proceso, llevamos 3 años aquí en la playa y apoyamos varios colectivos artísticos. Entonces, Sol Resonante lleva 2 años con nosotros, hemos buscado siempre la manera de que ellos tengan una casa, que es esta, ojalá podamos durar mucho tiempo, tanto ellos como otros colectivos que vienen a la casa, pero el tema es que a nosotros no nos apoya nadie. O sea, no hay entes gubernamentales que nos apoyen a ustedes como centro. No nos apoya nadie. Habrá muchas maneras de pensar cómo y el por qué. Pues venimos trabajando hace 3 años. Somos una casa cultural de puertas abiertas para todo el que les guste el arte y la cultura. Nuestra línea es como el tema más musical, al semillero, que ellos son prácticamente los que nos han hecho también crecer. Sol Resonante como tal. Yo creo que es un colectivo que yo creo que está entre los mejores colectivos de ese folclore bullerenguero que está en Medellín. Ojalá sigan ahí, que nosotros los podamos seguir apoyando y que también pues en el camino encontremos entidades gubernamentales que nos puedan apoyar porque estamos creciendo. Bueno, esto es maravilloso y que hayan estas personas que desde lo anónimo, desde lo que de afuera no se ve, que de pronto las entidades del gobierno no saben, que apoyan este tipo de folclore que le ha dado tanta fuerza en el interior del país a la música del exterior del país, del Pacífico y de sus otras zonas costeras que traen todo este folclore bonito a Antioquia y a la ciudad. Allí, ¿crees que el bullerengue es una forma de resistencia cultural en la ciudad? Sí, yo considero que el bullerengue es uno de los muchos factores a través de los cuales podemos hacer un ejercicio no solo de resistencia, sino también de reivindicación, un ejercicio de reconocimiento de nuestros derechos, de nuestra historia como colombianos, como colombianas, un ejercicio de reconocimiento, que eso también hace parte de la resistencia, el reconocer la historia, el reconocer a nuestros ancestros, ancestras, matronas, cantadores, tamboleros que nos han influenciado durante toda su vida y todo su recorrido hasta lo que hemos hecho ahora. Actualmente muchas personas utilizan el bullerengue como una herramienta de paz, una herramienta a través de la cual se puede conectar con otra persona, con los cantos, con el baile, con el tambor, romper barreras invisibles, todo eso sé que lo puede facilitar no solo el bullerengue, sino en general toda la música tradicional.
los problemas que hemos venido ubicando hace algunos años desde que empezamos el proceso es la estigmatización de las personas del interior que realizamos estas músicas, porque siempre se tiene el pensamiento de que la música raizal, de que la música étnica solo la pueden hacer las personas que han nacido y se han desarrollado musicalmente en estas regiones. Así que hay como una exclusión también, que ese puede ser otro problema que se ha presentado. Y es esa exclusión hacia personas que desde afuera admiramos, sentimos esta cultura, la sentimos como nuestra porque finalmente nos identifica como país. Y el tercer problema que yo siento que podemos ver como algo generalizado es cómo los festivales de competencia de bullerengue han deformado la tradición bullerenguera a través de reglamentos, a través de ciertos patrones que hacen que el bullerengue sea más algo calificable y no algo como un sentir. Esos son los tres problemas que luego ubicar. Muchas gracias, Dani. Muchas gracias, Ani. Allí, bueno, ¿y cuál ha sido su papel como líder dentro del grupo o comunidad bullerenguera? Bueno, yo considero que el rol de liderar de por sí ya es un papel de gran peso, es un papel que te hace retar contigo mismo, contigo misma, tomar la decisión de hacerse cargo de tanto personal, hacerse cargo y tomar las riendas de un grupo tan numeroso no es sencillo. El hecho de liderar a otras personas incluye también saber liderar tus emociones, poder liderar la forma en la que enseñas, en la que transmites esos saberes, y eso es lo que me ha dado como ese papel un poco de poder direccionar este proceso hacia algo que nos identifique a todos y a todas, que lo sintamos muy nuestro, que lo sintamos muy colectivo, muy adentro, no que sea un proceso ajeno al cual pertenezco porque me toca, al cual pertenezco por un compromiso, sino que ese liderazgo sea tan fuerte que logre impactar, que logre hacer un eco en la vida de quienes hacen parte pues del proceso de la escuela y de la agrupación. Muchas gracias, Ani. Ese balance sobre la foto. Como quiera, la última es cuál es el impacto más profundo que se ha generado en la comunidad. ¿Es esa? ¿Cree que la última es que oye, Bueno, muchas gracias a ustedes también por la oportunidad de que estas músicas, estas manifestaciones culturales recorran diferentes escenarios, tanto académicos como escenarios externos. Aprovecho para invitarles a este maravilloso espacio que es como nuestra segunda casa, Fundación Casa Cultural La Huerta, ubicada al costado izquierdo del Teatro Pablo Tobón Uribe. Aquí vemos clases de todo lo concerniente a las músicas tradicionales del Caribe, tambor, danza y canto. Bienvenidos y bienvenidas todas. Si desean algún otro detalle a través de nuestras redes sociales los pueden obtener @solresonante.